Agora vai de rimar. Vamos lá,
Sani kuru e baduru e utemaki kaku.
a foga Traure. Ana bable mona ngomra ja. Tira muzanu ya tesu ngomra ja foga. Jasuru ni kona dare ngomra ja tara. Klapo jana dara su. Maru suru ku bebi. Motene za dale. Shukuru ni duzu bebi. Shuzefu duzu lara. Bora foi de futeço. Ele convite de dar uma furo. Thank you.